Movimentu Feto Foin-Sa'e sensibiliza lei desentralizasaun no podér lokál durante loron ida tomak ba feto potensiál sira iha Manufahi. Responsavel ekipa Prontu Lidera, Mariana das Neves hateten, atividade sensibilizasaun lei desentralizasaun no podér lokál ne'e ba feto potensiál, partidu polítika, responsavel feto asosiasaun, inklui feto sira ne'ebé okupa kargu lideransa sira. Ekipa Feto Prontu Lidera ne'e iha inisiál ne'ebé maka harii hosi Sekretáriu Estadu Igualdade, SEI, ne'ebé maka kompostu hosi organizasaun sira hanesan Kalkus, Pátria, MOFE, FMF, Ba Futuru no ACF. Ida-ne'e maka membru hosi ekipa Feto Prontu Lidera ne'ebé inisia hosi Sekretáriu Estadu Igualdade, SEI. Obrigada. Enkuantu reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, atuál Sekretáriu Asuntu Sosiál, Aleixo de Deus afirma, iha Manufahi, feto potensiál barak mak asume kargu importante sira. Delegadu mós feto sira iha, joven feto mane iha, ba mós ida dehan xefe aldeia balu mós iha, ba feto. Sai fila fali mai to'o Manufahi, ami uluk sai ba rua, ne'ebé ida de'it, ida kalansa, ita feto, ita-boot feto sira mak la hamutuk karik, feto ida tun fali, feto ida de'it maka sai xefe suku, xefe suku Babulu. Ba fali mai to'o administrasaun postu, feto lubuk ida mós iha ne'ebá. Autoridade munisípiu, ida sai kedan, tuir kedan prezidente autoridade ne'e feto ida, PD, primeiru, finansas, tuir kedan, PD, feto ida. Ba fali diretora sira barak maka lidera iha munisípiu ida-ne'e, la'ós ba de'it ami mane, tanba matebian ita-nia prezidente, oh, não é, administradór, autoridade. Nune'e mós Prezidente Asosiasaun Feto Matadalan ba Dezenvolvimentu Munisípiu Manufahi, Leila da Costa louva Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, ne'ebé fó oportunidade hanesan ba feto sira, tanba realidade feto barak mak asume kargu importante barak liu iha Manufahi. Uluk, feto sira ladún iha barani ka mentalidade di'ak atu bele bá asume kargu ka simu responsabilidade sira ne'ebé maka liga ba iha toma desizaun. Maibé agora ami haree katak, louva tebes ita-nia Prezidente Autoridade Munisípiu de Manufahi tanba agora daudaun feto sira asume kargu ne'e ninia númeru ne'e boot mak halimar. Iha ne'e ita iha diretora, ita iha xefe departamentu, xefe seksaun sira ne'e, feto ne'e komesa ita haree nia númeru ne'e aas. Ita kompara ho munisípiu seluk. Ha'u hanoin ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ida fó ba iha feto poténsia sira, atu bele oinsá maka ita prepara ita-nia an, aleinde liuhusi partidu polítiku tanba orsida feto partidu polítiku sira, sira sei tuur iha Asembleia Munisipál, sira mós sei oinsá maka atu inspirasaun feto sira munisípiu Manufahi tama ba iha Asembleia Munisipál. I feto sira lubun ida mós orsida sei tama mós ba iha estrutura desentralizasaun ne'e rasik. Ha'u hanoin ida-ne'e mak. Husi Manufahi, Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.